Agar konten unboxingku lebih mudah, aku akhirnya membeli sebuah alat untuk membuat kontenku menjadi lebih mudah menggunakan stand holder ya teman-teman. Ini ada stand holder yang memiliki head adjustment hingga 30 cm dan klem yang pas untuk smartphone. Jadi stand ini membuat konten unboxingku lebih profesional ya, tidak seperti monopod yang agak susah untuk digunakan. Stand ini lebih bisa berdiri kokoh sendiri. Nah, produknya aku sediakan di logo keranjang, kalian bisa langsung check out sekarang juga tutorial rakitnya di next video. Simak terus ya.